Piąta walka dzisiejszego wieczoru gali Silesian MMA 18 w Chorzowie, kategoria wagowa do 64 kg. Walka zawodowa, Jakub Jerzuchowski kontra Dominik Dymiński. I rozpoczęliśmy. Bardzo ładne kolano. Jakub Jerzuchowski zmienia pozycję, raz walczy z odwrotnej, raz z normalnej pozycji. Jest to na pewno niewygodne dla jego rywala Dominika. No ale to teraz Dominik ładnie wchodzi, lewy, prawy, próba wejścia w nogi, próba tutaj obalenia. No ale broni to Mamy wychwycenie Kuba za nogę. Jerzuchowski. Tutaj warto zwrócić też uwagę na warunki fizyczne, że Jakub Jerzuchowski naprawdę wysoki facet, długie ramiona. To też nie jest ułatwieniem dla Dominika Dymińskiego. Ale sprowadza na ziemię tą walkę, tylko że teraz on znajduje się w tej pozycji zagrożonej. Najbardziej jakby wciągnął swojego przeciwnika na siebie i został z dołu. Kuba Jerzuchowski zawodnikiem z góry. Tutaj próba podpięcia trójkąta nogami, no ale broni póki co Kuba Jerzuchowski dobrze tych technik kończących, ale teraz mamy próbę, ładnie się skręca do balachy. Będzie chyba Dominik ręka Dymiński, wychwycona. no dobrze czuje się w tym parterze, zapina, przechodzi z techniki do techniki. Shark Top Team Bytom, czyli klub, gdzie trenuje Marcin Wrzosek czy Denis Flintstone-Górniak. Bardzo mocne nazwiska z polskiego środowiska MMA. No mamy tutaj podpiętą taką balachę, próbuje nią wykończyć, no ale dobrze tam Kuba Jerzuchowski broni, aby ręki nie wyciągnął mu jego rywal. Ale tu już powoli, coraz bardziej dopina swojego celu Dominik Dymiński. Całym ciężarem ciała oparty na swoim rywalu, zawodnik z Rzeszowa, tak jak wspomniał Tomasz, cały czas broni, aby ta ręka nie była wyciągnięta, żeby nie poszedł ten przeprost, no bo wtedy już o skończenie walki jest bardzo prosto. I jednak puścił. 25 sekund do końca tej rundy. Tak, oswobodził się z tej pozycji Kuba Jerzuchowski i przechodzi tutaj do bocznej pozycji żółwia. Próbuje skontrolować swojego przeciwnika, ale widzę, że Dominik Dymiński naprawdę dobrze się czuje w tym parterze i cały czas się tam kręci. Tak, czuje się jak ryba w wodzie, nie chce wstawać do stójki. Ale mamy już. Obydwaj zawodnicy są w pozycji stójkowej. Mamy obalenie ze strony zawodnika z Rzeszowa. Nie do końca ustabilizowane. Tak. Tutaj widzimy, jak Dominik Dymiński wkłada stopę na biodra, aby móc odepchnąć swojego rywala. Lecz jednak mu się to nie udaje. Ciosy z góry w wykonaniu zawodnika z Rzeszowa, Jakuba Jerzuchowskiego w pełnej gardzie. Tak, tu jednak z czasem mieliśmy drobną pomyłkę. Realizatorzy chyba zapomnieli, że to już jest walka zawodowa, a więc mamy 3 rundy po 5 minut, a nie 3 po 3, jak to było w walkach semi-pro. Cały czas Dominik Dymiński próbuje się skręcać. Tutaj w tym parterze chciałem powiedzieć, że broni wszystko Kuba Mamy Jerzuchowski, ale trójkąt. świetne podpięcie teraz trójkąta. Idzie do skończenia Bardzo swojego ciasno, rywala. Jest bardzo ciasno. ciasno to podpięte. Myślę, że jest kwestią czasu, kiedy Kuba Jerzuchowski odklepie to duszenie. Odklepie albo odpłynie. Koniec! Mamy! walki. Dominik Dymiński, Dominik Shark Dymiński Top wygrywa dokładnie Team przez Bytom, tak. kątne nogami. Świetnie w zapinał pierwszej rundzie. Wielkie brawa. Przechodził z pozycji jednej kończącej do drugiej.
Naprawdę piękne zakończenie w 5. walce dzisiejszej gali. Widać, że bardzo dobrze czuje się Dominik w parterze i wygrywa w pierwszej rundzie, tak jak wspominałem wcześniej, duszeniem trójkątnym nogami. Przenosimy się do oktagonu na A po werdykcie koncert epis. dokładnie oraz wręczenie pamiątkowych pucharów, pamiątkowe zdjęcie. No to co, Tomku, oddajemy głos do oktagonu. Dokładnie i widzimy się, słyszymy po przerwie. Zapraszamy do klatki przedstawiciela firmy Legendia, sponsora tego pojedynku. Panie i panowie, zwycięzcą walki przez poddanie trójkątne nogami w pierwszej rundzie Dominik Tymiński! Do the Harlem Shake.